etmeye başladı. Dinleneyim ya. Pandemiye girmiyor da olabilir. Şey hiç susmuyor ki. Abi hiç susmuyor. Benzin akıyor. 1, 2, 3. 1, 2, 3. He? Kuma kaptırdım ya. Ya ön teker kaydı mı? Aynen. Böyle ciddi bir düşman oldu. Bir ayağım sonra kalınca korktum oradan. Orada benim ayağım döndü ya. Diğerleri normal yani.
Kimi?